Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Umanis wuku Watugunung, tanggal 6 September, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nemonin rahina Saniscara Umanis wuku Watugunung, krama Hindu makelingin rerahinan Saraswati. Rahinane puniki pinaka piodalan Sang Hyang Aji Saraswati, sane ngwiwasa sahananing pangweruhan mawinan akeh kamargiang oleh angga pendidikan. Rerainan Saraswati madue semertin sane dahat mabuat majeng pendidikan, malarapan antuk nyuciang sahananing pangweruhan wiadin angga sarira, mawinan samian paurukan sane kicen guru pangajian prasida mawiguna. Pikeling rerainan Saraswati katur majeng Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Pinaka prabawan Ida Sang Hyang Widi Wasa sane sampun ngicen pangweruhan majeng para siswa wiadin para guru. Rahina Saraswati pinaka rahina sane suci majeng umat Hindu, pamekas mabuat majeng siswa sekolah miwah sane mageginan ring widang pendidikan. Saha ring suang-suang siswa, pastika madue tata cara suang-suang nyemertenin Rahina Saraswati. Silih tunggilnyane nglimbakang pangweruhan sane sampun kicen Sang Hyang Aji Saraswati, majalaran tan surut-surut mlajahang angga. Malarapan antuk pikeling Rahinan Saraswati, para siswa prasida nincapang srada bakti saha pangweruhannyane, mawinan prasida mawiguna majeng kauripan sarahina. Tetuek ngastawa Dewi Saraswati wantah srada bakti saha ngaturang suksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Katuekang majeng Dewi Saraswati, santukan sampun ngicenin pangweruhan ring umate sami, mangda lempas saking awidiam, tur katuntun nuju kahanan sane santi. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, pikeling Rahinan Saraswati nepet rahinane mangkin, Saniscara Umanis wuku Watugunung. Rahinan Saraswati sane kalaksanayang kaaptiang prasida kaanggen sesuluh malarapan ajahan sastra sajeroning nampenin alikan jaman. Rahinane mangkin, kapikelingin pinaka tedunnyane sakancan pangweruhan majeng umat Hindu pamekas ring Bali, sane nenten wantah kamargiang antuk pangubaktian wiadin parikrama upacara, napi malih ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, nilai-nilai wiadin tetuek sane prasida kaanggen sesuluh, kaaptiang mamargi becik ring kauripan kramane. Silih tunggilnyane malarapan ngawikanin tur nelebang ajahan sastra leluhur, kaanggen titi pangancan nglintangin tur nglintangin kauripan. Nelebang ajahan sastra pinaka panuntun majeng krama ring galahe mangkin kabuatang pisan antuk nampenin kahanan meweh sakadi mangkin. Juliana, Bali TV. Indik Festival Penjor antuk nglestariang budaya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, prawartaka Puja Wali kaping 20 Parahyangan Agung Jagatkarta Gunung Salak Bogor ngamargiang Festival Penjor sane kamiletin samian suka duka Hindu Dharma Banjar Sejebag Jabodetabek. Festival Penjor punika wantah matetujon ngukuhang pasikian miwah nglestariang seni budaya Bali. Ring sajeroning nyanggra Puja Wali, prawartaka Puja Wali kaping 20, Parahyangan Agung Jagatkarta Gunung Salak Bogor ngamargiang Festival Penjor sane kamiletin samian suka duka Hindu Dharma Banjar Sajabotabek. Manggala prawartaka Puja Wali Parahyangan Agung Jagatkarta, I Putu Maharta Adiatnya maosang, lomba penjor ring pura wantah pinaka cihna panglestarian budaya miwah nincapang pangweruhan kramane indik semertin penjor, sane pinaka cihna kasukertan tur cihna bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lomba Festival Penjor nyokong kreativitas yowanane ring sajeroning nganggen bahan alami tur sapisanan ngemit pakem religius penjor punika. Ini kita ada festival penjor yang diikuti oleh 21 banjar. Tapi sayangnya tidak semua banjar yang hadir. Kalau nggak salah ada sekitar 12 yang hadir. Jadi tapi tetap penjor itu kita akan lombakan. Mudah-mudahan ini akan menjadi inspirasi daripada teman-teman kita di banjar untuk meng-create bagaimana membuat penjor yang terbaik. Dan ini juga penjor-penjor ini kan penjor sakral. Kita akan persembahkan pada saat Puja Wali ke-20 PAJ. Sehingga pura kita indah, damai, enak untuk dilihat. Jadi harapan saya nanti pura-pura yang lain juga bisa melakukan hal yang sama. Betul, ya, betul sekali. Tentu niki akan menjadi juga trigger bahwa kita selalu akan melestarikan budaya kita, salah satunya penjor, dan besok juga pada saat hari H-nya kita juga ada gong kebyar, ya, artinya itu juga melestarikan budaya kita. Malarapan pamargin lomba Festival Penjor, nenten wantah kaselehin dados iasan, nanging pinaka aturan saha pangupaya nglestariang budaya sakral. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik banyu pinaruh nemonin rahina purnama. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, oké. Beli, nih. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto, oh mapijat. Ba Wayan cai di rurué matajen matuakan. Jani Beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum ngisip, kita awaké. Né kéné ba, kéné-kéné né awaké makatang, awaké ba majati ngencanang dongkang né. Oh, kadén timpalné jani makatang. Né ajak sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemén jalan penceramahné lo. Né sing bijekan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseket beli lo. Pemelan né. Pemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli wati nak nganggon minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Yang ke sana kona panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké bisa nyai di kamar ini. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, pamargin Rahinan Banyu Pinaruh warsané mangkin sinarengan pamarginnyané ring rahina purnama katiga sané arang pisan kapanggih. Asapunika sané kabaosang budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara ring Denpasar. Budayawan I Gede Anom Ranuara maosang, arahina risampun Saraswati, kramané nglaksanayang Banyu Pinaruh sané nemu rahina purnama katiga sané mateges Surya Candra. Kahanan puniki arang kapanggih tur rauhé mangkin kasemertinin kahanannyané suci tur becik. Yéning kabuatang, krama mangda nglaksanayang yoga manobrata. Krama taler sida malukat antuk mresihang angga ring segara wiadin genah witning toya tiosan, sida taler nglaksanayang tirta yatra ka genah suci. Ini kebetulan pada saat Banyu Pinaruh sekarang ini ketemu surya dan bulan ini, ini suatu yang, atau hari suci yang memang betul-betul perlu dimaknai dengan ketekunan, keteguhan, kesucian hati yang sangat tinggi. Bila perlu, ya kita harus melaksanakan yoga. Yoga dalam arti monobrata, kalau bisa itu suatu, apa, untuk namanya cerminan jiwa sebagai inisiasi jiwa ketika hari ini betul-betul hari khusus atau hari suci yang betul-betul jarang terjadi antara Redite Banyu Pinaruh ketemu dengan Purnama ini. Nah, ini dari aktiviti-aktiviti ini kita bisa tingkatkan, khususnya dengan mungkin adanya tirta yatra, mungkin dengan mengunjungi tempat-tempat suci yang identik dengan bagaimana ada memuja Yang Saraswati atau Anom Ranuara pisanan wakil bendesa adat Kesiman taler maosang, ring galah matemunyané Banyu Pinaruh sareng Purnama, umat mangdané nelebang becik saha nincapang spiritual, mulat sarira, ring sajeroning nelebang upanisad spiritual ring angga sarira. Winata Bali TV. Indik malukat dahat mabuat kamargiang, arti punika jagi katur malih ajebos. Darat telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, sasampune ngamargiang rerahinan jagat sakadi Saraswati, ngembak geni wiadin Banyu Pinaruh, krama Hindu majanten dahat becik ngamargiang panglukatan. Malukat pinaka silih tunggil pamargi sajeroning nyuciang angga. Parikrama malukat wantah pinaka silih tunggil pamargi sane prasida kaambil sajeroning nyuciang angga, mawinan pamikayun sayan galang saha sayan rumaket sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa majanten maparagayan suci, antuk punika krama Hindu mangda taler patut mautsaha nyuciang angga. Malukat wantah pinaka silih tunggil pangupaya sane prasida kaambil, panglukatan sasampun rahina Saraswati, wiadin Banyu Pinaruh mabuat kalaksanayang, santukan antuk ngamargiang panglukatan pamikayun baos wiadin parilaksana kaon prasida kakirangin wiadin kaluputang. Yening kramane mamanah ngamargiang panglukatan antuk sederhana prasida kalaksanayang ring paumahan soang-soang, masrana antuk bungkak nyugading, nemonin rahina purnama ring sanggah kamulan. Juliana, Bali TV. Miarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring reragatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.